Nniɣ-ak. Wallah, diri-k ziɣ. Txedmeḍ-t ay amcum, ah. Txedmeɣ-ken. Aswara-kini, a taḥbult, aswara. Iwa-d kullec. Muqel. Iwa-d les pizzas couvertes. Iwa-d, isem-is? Les pizzas couvertes. Les pizzas. Ɛǧeb-iyi dagi les pizzas. Acu nniḍen? Iwa-d winna, amek i s-qqaren i wagi? Winna, temcabi-yas i winna s tṛumit. Uf. Amek i qqaren s tṛumit asuḍu? Acu? Soufflé. Soufflé. Ḥeqq Rebbi, ruḥ, ya ssaxa. Tiwiḍ-as-d, tekkseḍ-as-d kullec. Ḥeqq Rebbi, baba. Sdegdeg, sdegdeg. Keččini, oui. Keččini, zemreɣ ad ttekleɣ fell-ak. Ttkel-k. Asma. Tura bon. Après, ad neḥseb les soufflés. Ad neḥseb les pizzas couvertes. Ad neḥseb tagi amek i sen-qqaren, tagi gan ccɣel les claquettes. Acu? Ccɣel belɣar. Les panini. D wigad. Ad nefreq nekk yid-k. Nniɣ-ak ḥeqq Rebbi, nessakin nesdegdeg-it. Tufeḍ yettru meskin. Wallah lɛaḍim. Acku teṭṭerḍeq iḍudan, nekk ttɣelḍ d ibawen. Xemmimeɣ yiwet lḥaǧa. Ttxemmimeɣ tura. Ttxemmimeɣ amek ad s-teḍru, yerna imagine yessemlal uxeddim. Mačči tbehdila. Kina d kunwi i yukren. Berka ya sṭerḍeq iḍudan tura sidi. Ah, wagi d tteqlaq. D tteqlaq. Ata kfiɣ akk iḍudan, ur s-sṭerḍeq. Ha. Tuɣ kina ur tesṭerḍiqeḍ. Dayen. Axer d rwaḥ-ik. Melmi ad nebḍu? Tameddit-agi. Melmi d-tuɣaleḍ si Alger? Amek? Ah, Alger. Ah, iḍelli. Akka lliɣ di Alger nekkini. Amek d-tenniḍ? Qqareɣ iḍelli. Cukkeɣ mačči Alger akk i telliḍ akk. Anda i lliɣ nniḍen? Tesɛiḍ axxam i d-tenniḍ ara? Ur tewwiḍ ara s axxam-ik. Aya kker ad nruḥ, kker, kker. Akka cwiya, ad nebḍu. Balak i tnekreḍ da. Ur k-ttnekkareɣ ara, tedrewceḍ keččini. D kečč i t-id-issedhan, lukan mačči d keččini. Amek i s-txedmeḍ ɣef lexlaṣ? Fkiɣ-as-d ddinar. Yalla, ruḥ. Aya.